Upo Francis haka sngi palei kata haka tarik nailur iaroh ka jingkhlain haka yo ka kot jong ka Singapore kum ka jingpynshisha ka jingstad jong briew hynrei kyntu katei ka nongbah-jylla bahkan peit kiba tlot tamru khamtam nongtrei Kyrpad. Ka Singapore kala pdiang sngewbha ka jingwan jong da ka peni usentiu orchid hybrid bathamai bala ai kerteng pensanam na ka benta jong da dendrobium His Holiness Pope Francis. Lapan haka por pdiang burom ni orchid ni usentiu ubadon ka jing itnat ka jam bat ka khut jong kislali rengkat bat karong bersau pedeng kat kum ka jingong jong ka National Parks Board. Ukpa khut ulapoi sa Singapore na East Timor bat ula sedang ka program lejingo jong haka sngi palei da ka baya kendu President Tharman Shanmugaratnam bat Myntri Rangbahduh kari Lawrence Wong shwaba unlit jingkhlain Riew Sorkar National University of Singapore. Bat ula jingkhlain Riew Sorkar National University of Singapore. Habakran syakitei ki Riew Sorkar, Upop Francis, ubadai upop na Latin America beningkong, ula Kyrpad, bahkan don ke Siew kabadon buram harengkat ban peit ki Shillong jingman kabak hamba nagbenta ki Nongtrei belasngi, ki balaya rap bantei ke Singapore syaka wei na ki ri balak hamkiu haka liang kayo kakon haka pertei. Katba udang iaroh ki ying ki bahe bat ki bajrong jong ke Singapore ula ong. Kini Nongtrei kila no senyang shibun syaka emlang salang badai ban pentikna ka Siew ka bahok. Ka Singapore kadai ka jaka sange ka bakhadu jong ka jinglet jongo jong upop hado ba Asia. Kibar-jylla dan palat ka shibenta na kalai benta jong Nongtrei jong ka Singapore bat palat laksan po hajar ngut kidai nongbah-jylla na Pakistan, Bangladesh bat kiwei kiri Asia kiba khamduk. Kibabun kitrei haki kamshna jingshna kitmar bat maramot kabayarap ban kershan ka yo ka kot jong ka Singapore kabashania haka khayi pateng. Ukba bakhut lejngo ka Singapore ban penslur ki riunget Catholic jongka kibadon kumba lai 0.1% na ka jingpun briew kabadon tang hapo 100 million ngut. Katba udang penpaw ka jinglong babha jong ka Singapore ka jingyeshong suklang hapadeng kiniam baper kabakat kum ka jingkhlain jong usnam hajar arpo ki Buddhist kidon kumba lai huwei persen na ka jingpun briew ki Kristan kat khandai persen bat ki Muslim kat khandai persen. Katba kumba shibenta na ka san benta jong ki nongshong shnong ki ong ba kimdon kanu ka jinget niam. Upu Francis rakhe ka mas hamadan neleka jong kari Singapore bat penyat ka jingya kendu bat ki samla baper shwa banit pai biang sharum.
Singapore è un mosaico di etnie, un mosaico di culture e religioni che convivono in armonia. E questa parola è molto importante, l'armonia. Il raggiungimento e la conservazione di questa positiva inclusività sono favorite dalla imparzialità dei poteri pubblici, impegnati in dialogo costruttivo con tutti, rendendo possibile che ognuno apporti il suo peculiare contributo al bene comune e non consentendo all'estremismo o all'intolleranza di acquisire forza e di mettere in pericolo la pace sociale. Il rispetto reciproco, la collaborazione, il dialogo e la libertà di professare il proprio credo nella lealtà alla legge comune sono condizioni determinanti del successo e della stabilità ottenuti da Singapore, requisiti per uno sviluppo non conflittuale e caotico, ma uno sviluppo equilibrato e sostenibile. La Chiesa Cattolica a Singapore, fin dall'inizio della sua presenza, ha cercato di offrire il proprio apporto peculiare al cammino di questa nazione, soprattutto nei settori dell'istruzione e della sanità, avvalendosi dello spirito di sacrificio e dedizione dei missioneri, dei fedeli. Sempre animata dal Vangelo di Gesù Cristo, la comunità cattolica è anche in prima linea nelle opere di carità, contribuendo in modo significativo agli sforzi umanitari e gestendo a questo fine diverse istituzioni sanitarie e molte organizzazioni umanitarie, tra cui la Caritas, che tutti conosciamo. La Chiesa, inoltre, secondo l'indicazione della Dichiarazione Nostra Aetate del Concilio Vaticano II sulle relazioni con le religioni non cristiane, ha costantemente promosso il dialogo interreligioso e la collaborazione tra diverse comunità di fede con spirito di apertura e rispetto reciproco, fondamentali per la costruzione di una società che sia giusta e pacifica.